Selâm aleyküm, sayğı dostlar, vaqıt şerifleriñiz hayırlı olsun! ATR telekanalında Yırla sazım programması ve men epiñizni selâmlayım. Bugün bizim yayınımızda ğayet meraqlı musafirler, doğrusını aytqanda, men eminim, siz olarnı pek güzel bilesiz, olar çoq kereler bizim yayınımıznı yaraştırğan ediler ve bugün de bizde öyle fursat olacaq, oları diñlep zevqlanmaq, bizim milliy urf-adetlerimizni Halq yır ve avalarımıznı, muzıkamıznı diñlemege fursat yaratılacaq, qıymetli dostlar, ve taqdim etem sizlerge Kokkos çalğı taqımı bugün studiyamıznıñ musafirleri. Ve añlağanıma köre, Kokkos çalğı taqımında endi reberlik vazifesini Ruslan Dostumız becere, Ruslan Ahmedov, amma bu reberniñ, elbette, babası bar ve Alim ağa Ahmedov menim yanımda. Doğrumı, Alim ağa? Oğluñız endi reber, lâkin kene de eñ şerefli yerde baba. E, endi ürmet eteler baba sıfatında. Mına böyle, qıymetli. Reberimiz ep de bir Ruslan. E, Ruslan ve, işte, qalğanlar yigitlernen Ruslan özü, men belesem, tanış eter. Endi men baqam, körem, işte, Kokkos stabil surette, bir şey deñişmey, nasıl edi, öyle de devam etmekte. E, me, biz sevmeyik, meselâ, bir-eki sostavlarda ola, kim kite, birev kele, biz özü epimiz mına sekiz yıl böyle olıp çalamız, epimiz bir-birimizin pek yahşı begenemiz, ağa-qardaş kibi oldıq, onıñ içün Pek, işte, Muabbetlikte? De, muabbetlikte mına epimiz yaşaymız, çalamız, işte, bir-birevimizin ürmet etip, mına böyle Kokos çalğı taqımı Em de, etip. em de, elbette, em de insanlar deñişmese, demek, yıl-yıldan, mümkün aytma, tecribe öse ve daa da, nasıl, ustalıq da öse. Çünki insanlar deñişmey, beraberlikte çalışqanda endi bir baqıştan añlaysıñ bir-birini, E, e, kim ne bir-birimizni aytmağa añlaymız, istedi. işte, mına, meselen, bir-eki vaqıt ola, işte, naprimer, men o türküni bilmesem, Enver ağam bizde pek yahşı çala, o Poçti episi türkülerin bizde bile. Mına epimiz bir-birimizge baqıp işte, öyle Yardım etip. komplektatsiya olıp, e, mına yardım etemiz bir-birimizge. Endi keçken sene, işte 2014 senesi çoq farqlı oldı. Seneniñ başında, bilemiz, çeşit türlü deñişmeler oldı. Umumen alğanda, Ruslan, mına bu seneni, endi bilemiz, sizler çoq aktiv surette toylarda, çeşit merasimlerde iştirak etesiz, olarnı yaraştırasız. Mına nasıl keçti, eger talil etsek, keçken seneni? Bu yıl bizim qırımtatar millet içün pek qıyın oldı dep aytsaq ola. Lâkin biz mına bütün Kokos çalğı taqımından qırımtatar milletine pek sağ ol aytmağa isteyik. Çünki epimiz o qadar qıyınçılıq oldı, lâkin bizim qırımtatar milleti bir şeyden qorqmaylar. Olar küçlü, olar Muabbet. Muabbet, e. Onıñ içün sağ ol dep ayta, aytmağa isteyik. Çoq-çoq toylar yapalar. Bir şeyden qorqmañ, celmat. Bir şeyden qorqmañ. Bizim halqımız ömür boyu öyle ola. Epimiz birlikte oluşımız kerek. İşte, bahtlı, çastlı oluşımız kerek. Çoq-çoq toylar olsun da, episi halqımız Bay, çastlı, muabbetlik olsun, halqımız yaşasın, bahtlı Elbette. olsun. Biz de, biz de qoşulamız bu aytılğan sözlerge. Ve bugün yayınımız devamında aslında bizler altı, altı eserni eşitecemiz, e, Alim ağa? İnşallah, qısmet olsa. Nasıl sayladıñız bu eserlerni, nege esaslanıp, kim sayladı? Saylaymız epimiz qoşulıp biz. A, bu türkü nas, bu ava nas, bu Birge qoşulıp saylaymız. Bir soyların yoq, bu endi yırlandı, daa yaqında yırladıq deyik. Yırlağan başqa taqımlar, adamlar poka aqılında tura, başqa türküler saylap, işte, azca yırlanğan türkülerin saylap yırlaymız. E, bu pek güzel, tekrarlanmasın dep. E, tekrarlanıp. Siyrek icra etilgen yırlar. Siyrek icra etken yırların. Toylarda sımarlağan yırların aqılımızda qala, adamlar çoq-çoq sımarlaylar. Bir soy türkülerin umumen az sımarlaylar, halq eşitsin, unutmasın dep, işte öyle saylaymız. Pek güzel ve birinci endi ava bizde olacaq, elbette, meşur Ağır ava ve Haytarma. Bu, olarnıñ adları yoq, e, Ruslan? Bu halq, işte, halq tarafından yaratılğan. Keliñiz, diñleyik, sayıq dostlar, Kokkos çalğı taqımınıñ icrasında Ağır ava ve Haytarma yayınımıznıñ başında. Güzel bir haytarma, atta tınç oturmağa yeriñde pek qıyın oldı maña. Biz Alim ağanen tırıştıq bu yerde bazı bir o çaresine olğanı qadar işte bir oyun töşemege. Ve nevbette bizde Kaybuşka degen yır olacaq. Alim ağa, bu yır aqqında pek meraqlı yır. Çoq sımarlana toylarda, lâkin. Toylarda çoq sımarlana, Ridvan bey. Ancı bazıda bir öyle ola, sımarlaylar, toylar öyle bir nasıçenniy bir nemenen ola, yırlamağa da fursat olmay, soñ canları ağırıp çıqıp kiteler, öyle tanışlar bar, sen endi borçlısıñ deyler, aştuı er kes kim seve bu türküni, olarğa bağışlayıq Kaybuşka türküsini. Alim ağa, mına türküde sözler, türküniñ manası, menimce, çoq variantlar bar, e, bu yırnıñ. Öyle olsa kerek, Ridvan bey, men bilgen variantın. Mına siz, e, yırlağan varianttan ne aqqın sözler anda? Kaybuşka, menimce, bir öyle bir adam olğan, patriot bir adam, Vatan içün küreşken bir adam olğan dep belleyim men. Yene de bilmem, öyle pek tarihını bilmem bu türküniñ, Ridvan bey. İşte sözlerni siz repetitsiya yapqanda men eşittim ve işte siz aytqanıñız kibi böyle bir vatanperver, vatan O adamın öldürgenler işte soñ, yazıqlar olsun, böyle bir neme olğan, öldürgenler, soldatlar atıp işte. O aqqında, o adam aqqında işte yırdır. İşte, sayı dostlar, keliñiz, diñleyik. Men bilem, çoqusı bizim seyircilerimiz bu yırnı begeneler ve Kökköz çalğı taqımınıñ icrasında bugün biz aynı onı diñleycekmiz. Kaybuşka, kaybuşka dediler, Malımnı, mülkümni yediler. Kaybuşka, kaybuşka dediler, Malımnı, mülkümni yediler. Malımnı, mülkümni yegende soñra, Çık git da Qırımdan dediler. Malımnı, mülkümni yegende soñra, Çık git da Qırımdan dediler. Kaybuşkadır adımız, Qırımğa gider namımız. Kaybuşkadır adımız, Qırımğa gider namımız. Şu Qırımnıñ türmesinde aqtı da qara qanımız. Şu Qırımnıñ türmesinde aqtı da qara qanımız. Kaybuşka fayton ektirgen, Atını başını çektirgen. Kaybuşka fayton ektirgen, Atını başını çektirgen. On eki soldat, bir de pristav, Kaybuşkanı öldürgen. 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 Kokkos çalğı taqımı bugün Yırla sazım programmasınıñ musafirleri. Sayğı dostlar, biz devam etemiz ve emin oluñız, daa çoq meraqlı yır, nağmeler, avalar yañğıraycaq. Men ise soramağa isteyim, Ruslan, Alim ağa, sizlerden, mına bu yılnıñ hususiyeti bar edimi, işte, siziñ faaliyetiñiz tarafından toylar çoqça oldımı ya da azca oldımı ve bazı bir deñişmeler olğandır belki bu toylarda, merasimlerde. Siz közüñiz işte nege ilişti? Allağa şükür, Ridvan bey, bıyıl öyle bir işittik balalardan, başqa taqımlarda, mına bu toyumız qayttı, mına zaman böyle oldı. Allağa çoq şükür ki, bizlerde iç öyle olmadı. Allağa şükür, pek yahşı çoq toylar çaldıq. Allağa şükür, halqımız bir şeyge baqmasan, işte mına Ruslan aytqanlı, toylar yapa, pek yahşı toylar yapalar halqımız ve ileri de öyle olmağını tileymiz işte. Ya mına toylarnıñ özüniñ ketişatında, evelleri biz aytqan edik, böyle bir problema, daima sımarlaylar, işte, ziyadece Noutbuk çala toylarnı ayta edik. Mına bu yıl endi biz bilemiz, bazı bir vaqialar olıp keçti, milletperverlik, vetanperverlik duyula edimi? Onı aytsam, Ridvan bey, qaysı bir yerlerge barsañ, ebet, v osnovnom, esasen, işte, öyle Ep da bir noutbuk devam ete çoqça çalışmağa, biz raatlanamız. Çoq yerlerde öyle. Amma daa ne aytmağa isteyim, öyle bir toylar çaldıq bu yılları, gimnnen, tatar gimnnen toyun başladılar. Öyle gimn çalıñ bizge toyun başına, dolu yerine böyle gimn çalıp yırladıq. Mına öyle Bir-eki üç kere öyle toylar da oldı. İnsanlar turdı episi. İnsanlar turıp, qolların qoyıp, bayraqlarnen da keçken öyle toylar da oldı. Bu, mına, çöl taraflarında oldıq, bir-eki kere öyle toylar keçirdik, işte. Demek, kene de bazı bir deñişmeler oldı, e? İşte, bunı neme etsek, ebet, adamlarda vetanparvarlıq ep da bir nazdır körüne, şto halq tırışa özüne bir neme yapmağa işte. Amma bu notebook problemasına kelsek, ep ta bir şu notebooklar pek çoq çalışa işte, sağ olsunlar. Yavaş-yavaş deñişer, de? Deñişer, de. Men ne isteyim aytmağa, er bir bizim qırımtatar toyları eñ şeñ toylar. O qadar toylar çalamız biz. Rus toylar da çalamız, ukrainskiy toylar da çalamız. Mına çoq neme yapamız. Er bir bizim qırımtatar toyları eñ şeñ, eñ güzel, eñ Türkü taraflardan da baqsaq, stol taraflardan da baqsaq, bizim halqımızğa, maşşalla, işte, bizim toylar pek yahşı keçe. Öyle de isteyik, öyle de olsun. E, bir vaqıt qıyınçılıqqa baqmastan, öyle de olsun dep isteyik. Nevbette bizde Atım ölse yırı olacaq. Ne içün bu yırnı siz sayladıñız programmamızda? Bu yır meni rametli, bizim rametli qarbabamız, Qurtnezir qarbabamız bar edi, işte, anam babası. Bu onıñ eñ sevimli türküsi. Onıñ içün bizler mına oturıp, nasıl türkü yırlayıq dedik, babam bir kün ayttı, şu qarbabanıñ bir güzel-güzel türkü seve edi, keliñ onı ruhine bağışlap bir bu güzel türküni neme İcra eteyik, bütün soy-sopumız körsin de, islep alsın onı. O pek yahşı adam edi, Alla rahmet eylesin, o pek yahşı, qarıbabamız pek yahşı edi. Onıñ içün tizelerimge de, sevgili dayımlarğa da epini aytmağa isteyik, işte, mına bu türküni oğa bağışlayıq. Epimiz birleşip, epimiz, işte, bir vaqıt Ayrılğan. Ayrılma olmasın, epimiz birlik olayıq, dey aytmağa isteyik. İ bu türküni isteyik, şu rahmetli qartbabamızğa Pek güzel niyet. Ruhuna bağışlamağa, e Zeki bitamızğa da, u qartbabamnıñ işte apayım, bitamız ola, oğa da işte mına eslep alsın, işte bu güzel türküni oğa bağışlamağa isteyik. Pek güzel niyet ve men eminim, diger çoqtan-çoq da insanlar şimdi büyük quvanç ile bu türküni diñlerler, çünki kerçekten de sevimli, güzel yır, Atım ölse yırı Yırla sazım programmasında. iç yanmam, Ah egerim, ah, ah. Atım ölse iç yanmam, Ah egerim, ah, ah. Ah degende körünir, Ah cigerim, ah, ah. Ah degende körünir, Ah cigerim, ah, ah. Yatsam yastıq sılanır, Köz yaşımdan aqar. Yatsam yastıq sılanır, Köz yaşımdan aqar. Neler kelip, ne keçti, Bu başımdan aqar. Neler kelip, ne keçti, Bu başımdan aqar. Yaşlıq başqa bir kelir, Bir daa kelmez ah-ah. Yaşlıq başqa bir kelir, Bir daa kelmez ah-ah. Yaşlıq baştan keçken soñ, Yalvarsañ da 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 kelmez ah-ah. Atım ölse iç yanmam yırı biz devam etemiz, qıymetli dostlar, Kokkos çalğı taqımı, men kene de hatırlatam. Ve men körem mına, Ruslan daima dare ile bugün yayınımız devamında, keçken yayınımızda ğaliba em dare edi, em başqa edi, e? Em davul deyler bizde, öyle. Lâkin biz mına epimiz cıyılışıp baqtıq, bu peredaça folklor peredaçası. Onıñ içün biz, biz istedik apkemege baraban, nu, işte, barabanlar qoymağa istedik, lâkin o folklor dügül. Folklor Dare olmaq. Dare obязательно Bizim olmaq milliy kerek. instrument. Davul da oluş kerek, davulnı tapmadıq da işte. Onıñ içün işte mına dare. Pek güzel. Amma Ruslan aytalar, pek qıyın darede ögrenmege, aslında çalmağa. Bu nasıl? Gece-kündüz repetitsiya yapa Alim ağa. Olarnıñ ocası Refat ağasıdır, belkim dare de ögretkendir. Refat Refat ağa ağası kursın Andreyeviç. bitirdiler bular Samarqanda uçilişede. O pek yahşı çala dare, men oğa baqıp işte ögrenem. Amma işte qaç kere aytam, bir qaç dareni mıqlar qaqıp, qaç kere aytqan edim, yani şu ögrengendir o vaqıtta mıq qaqıp, belkim ritm-mitimlerin. Mıqnı diñlep, istidat olğan soñ, er şeyde bir şey tapıla soñ. Ve bundan da ğayrı, men bilem, işte bizde Alim ağa ziyadece yırlay, lâkin İşte, Ruslan da yırlay kimerde, em yahşı yırlay. Ruslan da yırlay, em yahşı yırlay. Amma böyle eski türkülerin baba siz yırlañ, siziñ sesiñizge kelişe dey. Mına şimdi bir türkü Ruslan özü bağışlacaq, özü icra etecek, işte diñlerik qısmet olsa. Qıymet keserik. Kerem degen türkü, ana, özü sayladı, seçti bu türküni. Men bu türküni yırlacam dedi. O da halq yırlarından Kerem degen türkü. İşte, keliñiz diñleyik, endi dayanacamız, diñleymiz Ruslanıñ icrasında Kerem yırını. Kerem, Kerem, mende de oldu bir kere. Kerem, Kerem, mende de oldu bir kere. Aman, razı ol anem, op olsun benim yarem. Razı ol anem, op olsun benim yarem. Poçtalarda izledim bir mektup, aman, poçtalarda İzledim bir mektup, aman, bir yıl degil, beş yıl oldu beklerim. Bir yıl degil, beş yıl da oldu beklerim. Anam meni babama da çaqıp qudurma. Anam meni babama da çaqıp qudurma. Aman, yüregime qanlı da pıçaq urdurma. Yüregime qanlı da pıçaq urdurma. Yüregime qanlı da pıçaq urdurma, aman, yüregime qanlı da pıçaq urdurma. Ruslan Ahmedovnıñ icrasında yañğıradı Kerem yırı. Endi soraymız Alim ağadan, begendiñiz, Alim ağa? Ebet, begendim. Oğlum yırlasa, men begenmemmi? Baba içün de bundan da E, ondan ziyade bahşış ziyade yoq. baht barmı eken? Alim ağa, Emil oğluñız da çala klarnette. Emil yırlamağa tırışmaymı? O, tatar türküleri yırlamay, böyle ekinci ses nemetip qoşula bazıda bir, anca özü yırlamay. Sesi onı tatar türkülerine kelişmey menim sesim dey, şunen qutula, bilmem işte. Bu yırlamamaq içün ya da çalışmamaq içün? Bekim de öyledir, bilmem, amma. Babaları yanında, elbette. Başqa obşiy tanslerde pek yahşı yırlay, başqa tilde, rus tilinde olsun, özbek tilinde olsun pek yahşı yırlay, öz sesi kelişe, amma tatar Amma türkülerin. vaqıt kelir, er şeyniñ öz Bekim de, vaqtı, bekim de, saatı. Ridvan bey, öyle de olur, bekim, inşallah. Oña işanam işte, belkim bir vaqtı kelip o da bir ağasınen ekisi qoşulıp yırlarlar ya bir özü ayrı yırlar. İnşallah qısmet olsa körermiz dep işanam işte. Elbette, asılında Kökköz çalğı taqımında biz keçken yayınlarımızda bunı aytqan edik, işte ağa-qardaş babasınen beraberlikte, soñ daa bir ağa-qardaşlar ve tek Trubada çalğan bizim yigitimiz. Siz onıñ canını ağırtmaysız, elbette, e? Yoq, o da bizim mağa oğlanday. O da sizge çoq qulaq asmay. O da çoq öyle şaqalarğa qulaq asmay degenday. Şaqağa çıdağan bir bala olmasa, böyle neme olmaz edi o da. Allağa şükür, pek yahşı kelişti bizim taqımımızğa. Yahşı bala, yaş olsa da, meselen, biz bir vaqıt şaqa maqa yapsaq, çıday o bala. Ne aytsaq, nu, çalğı taraftan yahşı, pek yahşı bala. Seve öz zenaatın, öyle bir bala dep de, onıñ da balası bar endi, özü de bala degil endi, adam. Ve nevbette bizde Qınalı parmaq. Bu yırnı, bu yır, işte, bazı bir merasimnen bağlı, e? Evelleri, toydan evel qızlar toplanıp, Bu yırın cıyılışıp. pek az sımarlaylar şimdi. Evelleri biz Özbekistanda toy çalğanda pek çoq sımarlay ediler bu türkülerin. Şin, şimdiki toylarda, naz aytayım, Ridvan bey, 70 yaşına apay çıqıp bir başqa millet avası sımarlağan soñ bu türküler qalıp kite. Soñ biz da öz ara çoq nem ettik, men dedim bu Ğaybala apay türküsi, soñ sözlerine böyle diqqat ayırdım tikaran, men deyim apay böyle erkekke yırlamasa kerek, mındaki olğan sözleri mına şimdi Erkek yırlağanda, apayğa ğaliba bu naoborot erkek apayğa yırlağan türkü olsa dep işte bu türküni seçtik, halqımızda bir Bu da pek yahşı bir halqımız sevgen yır, amma işte az sımarlaylar onı toylarda. Siz icra etecesiz, Alim ağa? E, men icra etecem şimdi. Demek, Ruslannıñ Emilniñ anasına selâm olsun. Öyle. E, keliñiz diñleyik, qıymetli dostlar, Qınalı parmaq yırını. Qınalı parmaq estirna, Altındır oymaq alay. Qınalı parmaq estirna, Altındır oymaq alay. Seniñ de tatlı tiliñe olurmı toymaq alay. Seniñ de tatlı tiliñe Olurmı toymaq alay. da çekken teraziñ tarasından alay. Altını da çekken teraziñ tarasından alay. Aylanayım közüñniñ qarasından alay. Aylanayım közüñniñ qarasından alay. Aylanayım közüñniñ qarasından alay. Aylanayım közüñniñ qarasından alay. Kerçekten de ğayet dülber yır ve böyle bir fikirler doğa. Nasıl doğdı bu yırlar? Pek güzel, dülber bizim milliy halq yırlarımız. Ve bugün olar Kokkos ansambliniñ icrasında yañğıradı. Aç közüm, yum közüm, mına 40 daqqa da uçıp ketti. Büyükten-büyük teşekkürler bildirmege isteyim sizge, epiñizge. Sağ ol. Hususan sizge, Alim ağa. İşte, balalarıñız, oğlanlarıñız siziñ yanıñızda ve olar milliy medeniyetimiznen oğraşalar. Olar meraqlanalar, olar ögreneler ve, menimce, bu eñ esası. Siz olarnı ögretkeniñiz kibi, olar da öz balalarını, torunlarını aynı öyle ögreteler ve bu demek, bizim halqımız yaşay, qıymetli dostlar. Ve sağ ol aytar ekenmiz, men ümüt etem, biz da çoq kereler körüşerik bizim yayınımızda diger başqa daa da meraqlı yırlarnen beraberlikte. İnşallah körüşerik. Biz da siziñ kanalıñızğa çoq-çoq sağ ol aytmağa isteyik, bizim milliy Medeniyetimizin kötergeni içün Alla sizge uzaq tvorçeskiy deyler, uspehov, İcadiy icadiy muvafaqiyetler Çoq sağ oluñız. Ve yayınımıznıñ soñunda ise Ruslan Albat haytarması yañğıracaq. Asılında siz bazı oldumı öyle vaqialar, işte siz özüñiz yazdıñız eserler, öyle eserler barmı? Ya da öyle daa toqunmadıñız mı? Daha öyle problemalarnen toqunmadıq. Bilmem, daa kimler yazğanlarını çalıp yüremiz. Belkim, mına balalar Burçun aytqan sözleriñden soñ, belkim, qaysı birinde bir neme doğar, qana bir yazıp baqayıq dep. Ridvan, inşallah, yahşı sözler ayttıñ balalarğa, pek neme. Belkim de qaysı biriniñ yüreginde bir şeyler bardır, belkim onı Episi bir nota yazğan balalar olar, e. Şübesiz bardır. Ve ne içün Albat qaytarması, Ruslan? Ne içün Kökköz degil, bilmeyim, Bağçasaray, Aqmescit, Albat qaytarması? Apayı Albattan. Anda sevgili qaynatam yaşay, adı Remzi, onıñ içün oğa işte episi albatler, albatlarğa şu bütün Qırım tatar milletine işte Albat qaytarmanı bağışlamağa isteyik. Çoq sağ oluñız. Sizge daa bir kere teşekkürler, sayı dostlar. Biz bugünki yayınımıznı bitiremiz, lâkin qısmet olsa, elbette, daim olğanı kibi, bir aftadan soñra kene de körüşermiz. ATR ile oluñız.